Lam ka tun zong kum 10 val ta in ah, hih teng ka tun zawh, kei 2007 ah US tung e. In tua pen Zomi Innkuan USA cih pen a kiphuat khit sawt nai lo. In ah hia Pa Thawngte pawl thusiamna mah tawh bang kum hi maw ka, 2007 ah bel om khin e maw, mi bel tam nai lo e, a mi mahmah zong Zomi kitam nai lo. In ah 2005 hi ei. 2005 ci le a kiphuat zawh kum 2 a kei tung e. In kum sim bawlung suih khawng bang khawng tawh ki nuam kisa mahmah e maw. In tun kum 10 hong val ciangah ka kithutuah lohna uh pen bang hiam cih leh, makai hong kilaih laih, hong kilaih laih in ah, ko fund zong tampi kinei e maw, hih sihna manna i neih ciangah sigalna ri cin ka sum uh zong hong tam, mi zong hong tam ciang, tu laitakah ka kithutuah lohna uh, ka kipumkhat theih lohna uh pen bang hiam cih leh, tu laitakah makaiten ZRA pen pakta lo mahmah in, a ZRA te a lan a flag uh pen tun zong office sungah suang lel na nuai ve. Tua a flag a deih lo le a deih om kau ciang uh ah, makai teng in la deih pha mahmah in a zum sung uh a suang lel la nin ah, a dang a makai khol lo ko a nengneng pawl in la, hih ZRA le ei kisaina om kei ci-in ah, khen nih ka kisuahna uh pen ZRA te a lan pen tu laitakah makaiten deih pha mahmah in bangah a zat deuh hiam bel thei lo maw. Tua in khen nih hong suah. Ken ci, hih in khen nih hong suah ahih leh zang dah ve ua ci leng la zang teitei uh ei ve. Tua ei ve ka kithutuah lohna uh. A deih lo tam zaw pek. A makaiten deih in zang. Tua ka kithutuah lohna uh hi-in ah, tua a lan leltak pen zang kei leng ahi thei lua pen a zang nuam teitei, tu laitakah makaiten zang nuam teitei ahih manin kithutuak lo ka hih manun ah, siaten ah hih pen a bulpi dongah nong puaktohsak theih nading uh zong Pa Thawng a kipan behlap aw, Pa Thawng, eite gel bang bel 2007 pan a kithuah to hi hangin. Lungdam mei le sangah, a bulpi bel tua bel hi ziau bilbel mah hi ve. Ina, tu i kithutuah theih nading pen, i cihna hong pan leng, ei Zomite i concept ah Zomi a cih nak le aituam lak lua i hi tam maw cih khat ngaihsutna nei ing. Bang hang hiam cih leh, gentehna khat in gen leng, Zomi i sam ne sai i cih nak le ei tawh kisai pah lian a ngaihsun. Personal. Amau a nei a tuam a om hi lele maw. Zo sam, ne sam. Zomi puan khuisai cih nak le ei puan khuisai dan a kingaihsun in a. Tun tua tungtawn a zong a Zomi min pua party khawng hong om ciang, ei tah aituam ngaihsut pah kha. Tua in ah, ia, dena siamah Ngaih Len in hong gen. A lante khawng zong amah thautawi group khat i a lan i lel napi in ah ei Zomi buppi in ah a tua, aituam neih ding hong hi ciang ah ngaihsutna kibang lo cih pen kei muhna hi ei. Tua hi in ah i Zomi Innkuan USA bang lian bel a kipat cil a bel social organization hi in ah, ei Zomite khat le khat, vai khat peuhpeuh a om ciang kipanpih ding, kihuai ding, i hih zawh leh inn lama i mipihte panpih ding cih tawh hong kipankhia hi napi in ah, dena, a Zomi puan khuisai khawng, a Zomi samngiat sai khawng, amau aituam a hong neih nuam ciangin ah a kibuai hi in, tua dan i lungsimte a koici paikhiat theih ding hiam cih pen, mi kim i ngaihsutsut ding zong, ka thin kei mimal ngaihsutna in bel ka khuak in ban kei mai ei. Tua tawh hong ken hong zom hi ning ei leh lungdam ei. Nam khat hi sese hang a, khat administration khat sungah om ding cih sese pen, tua pen, deih lo deih huai cin, a yang tu i reality tawh possibility i tuat kul maw. I thei, i capacity tawh, reality tawh i tuat kul cin. Tua in ah tua Kawlgam hun struggle pen, Kawlgam lam struggle pen Siang Ngen Leng pen, tua pen a mai sector le sector tawh pai mai ni cin. In ah kihuh thei lo le kihuh ding. Ya, India lam struggle i kihuh zaw ding. A yang Kawlte i a cihna na, kihuhna in ah, a yang ah i sai saka ten thang khai, bang ya, i Zo la khat, wa ya, kisai sai dan khat. Saka ten, thang sai, nga ten sak khai. Wa dan khat pen zong lem lo cin i ma. Tua in ah sector ei kual, hoih taka na hada, tua teka i pai ding zong tampi tak om ni cin. Tua hi in ah, tua pen i thei ding khat cin. In ah, ta ciang ei mite pen, bang hiam cih leh pen, problem solving lam a pen themcik khat i pu i pate ngeina pawlkhat pen kizui nawn lo hiam bang hiam. In ah problem solving pen, a kei leh conflict resolution pen tua khat pen i sin kul mahmah lai sa ing maw, tua pen kei muhna in ah. Tua in ah kei ka datpia hong mah khat hong gen kik lo lo pen. Kei ka master thesis khat a pen conflict resolution le international, sorry, interpersonal relationship lam tawh kisai themcik khat hi in ah. Tua in ah, a diakdiak a pen, mihing pen, i khat le khat kizop kihona pen, nam li om in ah, tua nam thum hoih lo maw. Nam li om in ah, nam thum hoih lo in ah, nam khat pen passive ci in ah, passive behavior ci in ah. I hong cih bangbang lukun maw, mi khat i hong cih bangbang, khat i cih bangbang lukun in ah, nial ngam lo, dawng ngam lai kei leh, na hat bang ci dia, a mai right nangawn zong, a mai right nangawn zong na hat kik lo maw, assess ngam lo bang ci dia, a mai tang, na tua in ah tua dan pen lem lo maw, tua pen communication a hoih lo ci ni, communication a hoih lo. In ah communication ci cia, langkhat le langkhat lam kikal a i interaction i ci a, Kawlpau mah zang pak leng, a pian a lan ci om ding kisam, a pian a lan om in ah i ci a, flow i ci a, a pai in ah. Tua in ah, khat bekbek in ah i ci a, na khat in ah, tua ciang tua pen en lukun kei ci zong pen lem ngei lo ding. Tua pen, tua in ah, lem ngei lo ding. Tua Kawlte in ah ei teng khen, a vek a pen amau i nuai a lukun kinken ding, Kawl ralkap, central kap, deih pen tua pen lem lo na ci pah ni. Tua lem lo na khat ci pah ni. Ciang a, khat leuleu cia aggressive ci ni. Tua teng a tawh piangpiang khat pen bang om hiam cih leh aggressive behavior ci ni. In ah na khempeuh pen ngal a sa khut tum bang zang pahpah maw. In ah tua, themcik khat, nidang lai a, chauhkhet dan khat a thu pen mihing ten i pau thei om e. Kipau thei, a kipau thei lo leng bang khut le khe zat thei maw. Tua nangawn pen sign language hoih tak a, bang ci dia, a civilized men a tampi tak om lai ci ni. Tua in ah, i communication na lei le kam le bang tawh thu kingen thei ngeingai pen, a suangtum a simkhuah zang pahpah cih pen tua pen lem lo maw. Suangtum simkhuah khut van pahpah cih khawng mah lem lo. Tua pen passive, na. Ciang a bang om hiam cih leh passive aggressive ci om. Tua tengel kingawm phat bang om hiam cih leh pen, a mai a la ngen lo in, a nungciang a ngen cia cih dante pawl maw. A mai a la hoih tak a kingen lo. Kimu mit in a maitang kimu hoih tak a kingen lo. In a hiang a nungta khawng a kingen cia ke. Ci dan hong maw. Tua in a thupi mahmah pen, tua teng thum ahi lo pen, assertive behavior ci in a, tua assertive behavior pen bang hiam cih leh pen, kimu, kiho a kingen in a, tua pen a mimal a kiko lo, a thu a kingen maw. I thu a kingen a, tua pen i pai mahmah, i kisin mahmah kul ding maw. Tua in a, tun, organization khat le khat ahi zong, ahih kei leh mi pawlkhat le pawlkhat ahi zong a, na ngaihsutna uh, na bangna uh kibat lo hun pen om lo ding, tua pen i bangci ko hiam cih leh pen, a pengte nangawn zong pen na khempeuh a thukim ngei lo maw, thukim kinken lo, na khempeuh a vek uh a all agree hi lo. A muhna uh kibat lo hun maw, a peng muhna te nangawn zong. Tua hi ciang a pen mihing nature pen i disagreement pen i neih pen tua pen a ngeina. Tua in a i kingeih ciang a pen disagreement vai pen i raise khat lang, kei a ding a lem lo hi leh, hihte pen ko a ding a lem lo hi. Lem lo ahihna i raise kul maw. Tua pen, tua a te, a mimal a ko lo ding a thu i raise kul. Tua ciang a thu koi cia resolve ding cia i kiko kul maw. Tua hi in a mimal kiko pahpah cih khawng hi lo ding, ding a ka ci a, hi in a a thu pen a thu a kikum ding. Tua ciang a hi thei leh, a hi thei zahzah pen i maitang kimu a kingen pen tampi tak vai siang ding thei. Hi in a, tua hi in a tampi tak vai siang ding thei in a. Tua hi in a a nung a ding a passive aggressive dan a, maitang a la kingen lo in a nung khawng a, ki bangci dia, kingen siasia ki na khat ci, tua ciang a thu pen ka, thu pen ka i cih mah bang a khat i ngen, tua ciang khat i ngen pen tua ei simple tak a i ngen nangawn pen na ka thuah thei maw. Ahi lo lo khawng na piang thei tampi tak cin. Tua hi in a hi thei leh i zak thu khat ahi leh zong ama i ngen lian ci a, i zak a i ngen a, a i phial zong in a, ahih kei leh tua dan khat ahi zong pai ding in a, tua dan khat na zak pen tua pen kei Ina kei concern tawh ci khat om hi ven. Ina tua pen hoih tak kingen leng na tampi resolve zo thei tampi tak om tua pen. Ina ei mi pen tua pen nidang a i pu i pa ten na nei lele. Ina nidang i pu i pa ten na pen a khialte a bangte na kithum na kina khat uh. Khat le khat a kimuh ding uh a lem vet loh nai hun zong a palai ci a palai na thah ngekngek uh. Ina mawhmai nai zong kihona hi mokhak molak kihona kithah communication hi ci a i kinei ngekngek thukimna kinei mo man bang man kinegotiate kibawl. Tuate khong pan pen i pu i pate i bangci dia conversation bangci dialogue kei le hi interaction maw. I tuate tampi tak pen i sin ding om ina kisin kha lo zong ai tam mah ina tua ina unity thu tua i ngen ciang a pen unity ci a tua identity khat nuai a ci a kei ina khat zo lo in khat om ding. Ina ciang a bangci a constructive dialogue ai kei le conversation pen i nei i hanciam ding kisam ding maw. I deih kei phial zong amau tung ina tua ciang pawlkhatte na trust ci thei maw. Ina khat le khat kimuang lo pen koi ci kiho ding hi ta maw. Khat le khat kimuang lo hi ciang koi ci kiho ding hi ta. Tua ina trust pai to leuleu ciang a pen koi i experience a pen ken ka ngen thei a, don't trust anyone including yourself hi ta. Ina nang le nang nang kimuang kei in ka ci om nuam e. Bang kei le kei nang ka kimuang lo. Bang ci le bang hang kei le kei kimuang lo ka hiam ci le pen ngentehna bang a New Year ciang a New Year resolution ci pong ina a yang a hi ton lo ci kha maw. Assignment khong lo pen hi zo lo ni nge cin hi hin ina a yang a deadline a zing ciang deadline khong ciang a hi kei ci khong maw. Tua ina i tham ci khat pen ei le nang nang pen kimuang luat ding hi lo maw. Ina don't trust your, a yang a to le kua trust om lo pi koi ci a i dialogue kai koi ci a negotiation koi ci a sepkhop theihna bawl thei ding. Trust om lo pi tua le pen trust om lo tung a bawl ding pa hi me. Trust om lo tung a bawl ding pa. Nang ama trust lo, aman zong nang trust lo, a yang a no teng el hi a sem khawm ding ci kul khat om. Hi sem khawm nuam tek. A yang a khat le khat kimuang lo. Tua le ama i vaipuak ding bangteng, ei vaipuak ding sep ding bangteng, bangteng tua teng agreement hoih tak a bawl. Hi na, hi lamte na hi teng i sep le, en zong hi teng sem ding, en hi teng i sep le, amau zong hi a teng sem ding. Tua a pai ding hi. Ina trust tunga i hong muang ngei ci yo to na piang thei lo. Hong muang in, ina agreement hi ai thei za za. Tua agreement pen trust tunga kinga lo ina. Ki trust lo na tua kinga le zong pen na tampi lak lem zo. Ina kithukimna om ding. Lai thei thei le bang lai thei mai ding ci ni. Ina ko hi nasepna bang a pen i ka office te khong zong kuaman trust lo ve. Ina Zoom a ban a man le bang le ci khong contract hi sima tua pawlkhat nasem ngei te ban sim lau cin pen. Tua teng khempeuh pen om e, i bang ci dia. Na nasep ding, na delivery ding bang, na hih ding bang, tua teng na hih le bang na, ba, kha sum bang za, ai ke sum bang za pe ding. Tua ina, hong muang ngei ci a kuaman tha sum pe yo lo e. Tua hong muang lo e. Siang ngen la, hong muang tak lo ci mai ni. Hong muang nuam bel muang nuam ci mai ni ma. Muang bel muang nuam, muang tak lo ina. Contract kisam ci mai ni. Tua ina tua contract tua, i khat le khat ki trust lo a hiang i sep khop ding tampi a tuna Chin State sung ai zong. I Chin State val ci mai ni ma, i Zo suan a dang tek tua ai zong a. Khat le khat ki muang lo tua pen. Pawlkhat ten trust building, trust building cin tua pen, trust bek tua na kisem thei lo ina. Pawlkhat te pen pragmatic, measurable agreement hoih taka i bawl tua kisem thei. Tua ina tua pen approach i laih ding kisam a, trust bek tua na kisem thei tuan lo. Ina trust om lo zong a zong kisem khawm. Tua i pawlkhat te i NCA zong bang tua contract bang tua signature cite bang te pen tua na kipai to ci ni. Ina ki trust nuam, ki trust nuam ina amau i lam le hi lam agreement hoih taka bawl ina tua tawh kipai to. Ina tuate khong bel i hanciam ding kisam a tun i Zomi sung ai zong kua kua ai zong kibawlna te sung a i sep khop ding tampi tak om, i sep ding tampi tak om lai. Ina sep khop lo phamawh zong om lai maw. Tua ina tuate a pen i ki trust taktak kei le zong hoih tak kimu ina deng ai ci a constructive conversation tawh kimu ding ina tua ciang a agreement bawl maw. Agreement hoih taka i thei le lai dal tua bawl. Tua ina tua ciang tua pen hoih taka na tua tua pai thei ci khat hi. Kawlgam politics tawh kituak a gen ding hi leng zong, a siat luatna om sam kei na bang hiam cih leh, a kumpi galkap ukna pen a do a nang mah suak hi ciang maw, resistance ci zong, zat hang a khial luatna zong om tuan ken cin kei ngaihsutna ah. In, a model tawh kisai bang nong, i gen ding ciangin ah, ei nai pen a ci leng bel, Mizote bang bel, a etteh huai mahmah, hi pah sa mai ing in ah, amau hun lai, MNF movement hun lai khawng. Ahi hang amau hamphatna khat bel, a movement a hatsak pen, kei ngaihsutna ah, a Mizo pau mah hi pah in. Tua in a gawmkhawm lianpi khat na na hi in ah, tua sungah na na kigawmkhawm thei uh ahih man tua in ah zong amau i movement khat peuhpeuh na thahatsak pah in ah, tua amau mah, amau mah tua kipan khawmkhawm ci ni, Nagate bang a lamdang, Mizote tawh kibat lohna pen bang hang hiam cih leh, Mizote pau khat in gawm in ah, Nagate bel Nagamese zangsam napi uh in amau i distinct identity tuamtek nei uh in, Naga cih min tawh cia lukhu nuai khat a om khop uh hang a, a sunga Angami, Lotha, Ao, tuamtuam tampi om in tuate a pau nangawn uh kithei vet lo e. Kithei vet lo in ah, a ngeina khawng zong kibang het lo in, tuampi, a sungah tuampi hi in ah, Naga min a kigawmkhawm thei bek uh hi in. Amau zong Nagamese cih khat pau tang khat nei sam napi in ah, tuni dong a Mizote bang a, a demand uh leh amau nget, kumpi a nget uh tawh kisai veve sam in cin, amau bel Nagate na cil a kipan sovereignty a fight uh hi in, tu ciangin bel tua teng hong tuaksuk in, sovereignty lamlam zong gen ngam nawn kei, amau zong gen nawn kei in. Ahi hang tuni dong a amau zong a lungtup taktak uh tangtung zo nai lo maw. Mizo MNF movement bang zong a cil a, gam thum a Zo na tlak omte gawmkhop ding ahi sam amau zong scale down in, Mizoram state tawh lungkim lel cih dan pian hi. A model a et taktak ding a bel a kithutuahna lam uh ethuai sa ing. In, ei kampau khat a zangkhawm thei te pen a pankhop thei uh maw. A kigawmkhop thei uh pen ei a ding in ah lesson ci ni, i zuih ding, i etteh ding hoih mahmah hi in ah ka ngaihsun a. Kampau khat a zangkhawm thei buang pen i dinkhop thei ding le i sepkhop thei ding a lampi i zon hamtang kul sa ing. Diakin ei Zomi sung bangah i kampau tawm khat awkaih a kibat lo hang a khat huam khat sungah om hi lel in ah, ei a pen na a kibang hi lel in, tuni ciang dong a, a group tuamtuam a i om zeizeina khawng bang, kei bang, kei kiu khat pan a bangmah ka sep thiam lo a dah mahmah in, tuate cih zong kawk tuan ding thei keng ahi hangin ah, i pu i pa ten zong den a, siamah nu gen bangin ah, Meiteite nong do lai in ah Sihzang, Sukte, Kamhau ci in ah, amau tua huk kuam a om teng na na pangkhawm in, zan khat zong giaksak man kei uh a cih bang a man mahmah maw, 1857 kum in ah, tua pen Meiteite in i tangthu ah hong lauh mahmah na uh, hong kihtak mahmah na uh, tua pan a sin kha mawk uh ahih ciang a, hong kihta mahmah na, hong kihta mahmah. Tua ahih man, pau le ham hang khawng, ngeina hang khawng le i kinai theihna teng gawmkhawm a, tua in ah hong gawmkhop mite in ah i dinkhop theihna ka hi leh, i thahat nading tampi om ahihna, i kim i kiang a ten zong hong kihta zo ding ahihna pen a thak in ah, i minam sungah phawk thak in ah, tua lam nga thei lehang, tua pen i model i zuih thei ding a i kiang a, Mizo movement hun lai khawng le tu hun a zong, Nagate zong hi veve, amau a lawhcin nai lo hangin ah, amau mah zong pau kibang het lo, kithei het lo hang pau khat, common language khat a nei uh, tua zang khawm in ah, tua khawng tawh na sem khawmkhawm thei uh a lamdang pen organization khawng hak taka ran thei mawk uh maw. Tua ahih man ei pen hong dal ding om lo ci pak ni, i policy te khawng a kibat loh le i painop dan, i methods khawng a kibat loh, i objective khawng a kibat loh ciang hi in tuate pen tukhawm thei in ah, genkhawm thei in ah, hi leng, a kisolve thei ding tampi om kha leh kilawm, cih bang kei ngaihsutna hi in, mailam ah zong kilem nading, kithutuah nading, pankhop thei nading, dinkhop thei nading vai zong hong kihawm toto zong, hawm toto in ah hong om to zel leh lunglut huai sa ing. I kibat lohna bekbek, i kiko nopna lam bekbek i gen ciangin ah kikakkak dingin, ei a mi tam penpen khamtung gam Chin State bangah, mite ukna nuai i om khak ding a kihtak huai penpen ahih manin ah, kei bang, tua lam i vekin ah nga thei in ah maw, pawl tuamtuam ten zong i lungsim pia khawm pia thei in ah khatvei a hoih zaw ding ahih leh cih bang lungsim zang khawm thei in ah hi lehang Mizo model hi lo diam tua bang cing maw, Nagate model zong tua mah hi ding hi cih kei ngaihsutna hi, lungdam ei. Teng dotna khat ya, siate zong India lam pan haite. Tua ZIUSA te na ZRA te a lan a flag a zat uh pen India te i thautawi terrorist te i a lan ahih manin, hih tawh kisai Indian Embassy bangah report kipia leh a lauhuai dia? Kei dawn ding a nong dot a hia? India te dawn ding. India te dawn ding a le India dang na om hiam hi tak a. Tua lam bel bang thei khang maw, ken tampi kong gen ding zong thei keng in ah, lan bel ZIUSA i san dan a tuam khat om in cin maw. Tua tawh kisai lo dia ka cia. Amau hih lan pen bang ciang a sang, bang ciang a zang hiam cih tawh zong kisai zaw ve. ZIUSA i cih pen US sunga om Zomi bup i kusa piu ei ve. Amau tua, hia Pa Thawngte phuat in maw, 2005, kei 2007 a lut hi na. Zomi bup ai aw a, a kiphuan khat i zat ding in a ZRA a lan pen a kilawm mah hiam? India te i tapong te i a lan hi lo maw? Terrorist te i a lan hi lo maw? Original taka bel. Original taka bel, tua bel hi maw? Tua mana bang hang a ZIUSA in zang hiam cih tawh kisai hi zaw ding e. Tua mana amau i san dan ka cih pen tua. A lan bel a taktak a hong kipatna India pan hi in. Ai hang bang hang ZIUSA in zang hiam cih tawh kisai pen ZIUSA i san dan tawh kisai zaw ding hi ka cihna tua. ZIUSA in a sang hi loin tu laitaka a makai tawmno khat i san ahih manin mipi i deih hi lo hi pen. Tua ahih manin ah Indian Embassy ah kidong le ki-report le ki-report thei maw, ki-report thei lo? Report in tuam ko thei bak te a. Siapau dong le kicang keng lo maw. Tua lan tawh kisai bel ZIUSA internal issue hi ci nge. No i internal sungah na solve ding uh hi lel. In tua lamin en leling. Kei tawm khat, moderator panin mate kong dot nopna tua hian Siamah Thawng Lian i ung dot pen thu takpi maw, issue takpi khat. Ina, ama i hi thu hanga mate minam sunga impact tung tampi tak om ci pen a kinial thei lo khat maw. Hiang a tena hiang Doctor Peter in zong ci mah banga ei sunga dispute ci dan a mate kingaihsutna kibat lohna te pen hoih taka kimaitang kimuak kikum leng pen ci dan han mah manaw zaw maw. Ina tu bang hi le tua vai zong pen kikum ni le zong kikup huai takpi hi. Bang hang hiam cih leh minam sunga ama i effect pen a kimu thei om takpi ahih manin maw. Ahi zongin ah hih kikupna sungah pen ZIUSA palai dan om lo e maw. Amau i tanga hong dawng thei ding hi na, tua i ciangah pen hih dan kikup mana mate i a hoih lamah a manawh nading pen chance tawm maw. I lungkim lohna lam manawh zaw thei ding. Intention hoih mah, hi tua i gen pen a man mah hi na tawh pen kinau thei lo, zong a phisin ding zong kisam. A phi zong om thei ding maw. Hi ci mai leng kiphisin zo lo ding, nung lamah Doctor Pau in ah Zomite sungah kipumkhat nading tawh kisai a hi dan a thugenna khat a bang pen i peuh dan a peuhmah pen i phisin zo lo ding peuh dan a om lo hi ci um le hang maw, um le hang. A phisin zo ding hi a ci pen hong phawksak hi, tuma kum nih lai khawng a thugen khat hi na. Tua mah bang a tua zong ken zong um ing, ina i phisin zo lo ding thu hi lo, kiphisin thei lo. A hiang a tu le tak a pen i mi kim lo i ciang mate, tua pen a setting maw, tua pen hi i thulu lamah khat vei pai kik ni hang in ah. Tena kong dot mah banga, a diakdiak a pen ei i pianzia i hihna pen mate, kumpi khat, Mangkang kumpi hi ta leh, Kawl galkap kumpi hi ta leh, Kawl makai kumpi hi ci mai ni, galkap hi lote i khut sungah om ding hi lo a mate. Ei mite, Zo mite, Mautung mite pen suakta taka om nuam hi cihna ah mate, i pai kik le hang. Tua dinga i nasep pen a diakdiak a tu laitaka khangno tampi takte na, amau i hihna khempeuh maw, nuntakna nangawn takhial a sem hi na, tua pen ei i mipi lam pan mate, a tangpi tangta lam pana bang teng phungvuh huai a, bang dana thapiak huai a, bang dana kidot nading a pi huai a mate. Tua ciang i gamtat zia ding, zuih ding, kal dingte cih dan maw, tua lamah i kikup nading hong zawn nuam ing. Ina i hun bel paipai ta ina, tu zong minute 10 ciang ina i bai, i kikupna mansak hi ta ni ina. Ai ciang ina nong dawn nading uh maw, tua hong ngen nuam ing ei. A kisai lo tawh a kibat hanga i kipumkhatna pen hong susia pen tua ahih mana kong gen in maw. I thulu tawh a kisai lo ahih leh zong hong maisak un la. Hih pen Zomi bup i theih ding a ka deih hi na, hih bang chance hong pia Sia Na Lian tungah zong ka lungdam. Ina, ko USA te kipumkhat zawh lohna pen a hang tua pen a thupi het lo hi na, tua hong gen hi ngei. Ina, hih i Zoom zong pen a na ngai kha tampi om ding zong na kigen sawn ding. Ina, tu laitaka zat a USA makaite i hong makaih dan uh pen kilungkim ngiat lo cih pen kong theihsak nopna hi, ka lungdam. ZIUSA sung ka kilem lohna uh pen a bulpi pen no teng le Zomite theih dia hong gen thei ka hih man ka lungdam ina. Tun zong diakduak khong cia zong hong kiko khin ei ve maw. ZIUSA ina Zomi bup, USA a om Zomi bup ina ZRA te a lan ka zatna mahmah uh pen a thu om sa mahmah lo kei ve. A lan khat i thu maw, i zat nop leh han percent bangzah i thukimna tawh kizang hiam cih khong zong hong kan pha leu maw. USA a om Zomi bup percent bangzah in a deih cianga kizang thei cihte pawl zong thei lo uh hiam maw. A lan khat zat nading ah bangteng kisam. Hiah founder te om e, founder te deihna maw, founder te na amau a na photna uh ah bang ngimna tawh na phot. Tua ten bang hanga hih teng hong behlap hiam cih khong pen Zomi bup, leitung bup a om Zomi bupte le US sunga om Zomi bup le tu laitaka ZIUSA makaite theih dia ka deih ahi na. Hi, a kilawm kei le zong maisak un la. Ko kithutuah lohna pen tua hi cia hong report nuam ing ei, lungdam.